The other day for Mile 2, I see police motor. Police, dem dey blow siren, dey go, wah, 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 pow, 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 woo, woo. I come tell my guy, say, "Guy, our police dey work. See as dem dey pursue thief." Na I say, "No, I wan see the end of this film." Police dey blow siren, wah, wah, wah. I no know say na DPO bread na im fall for Iyana Oba. Na im make if you go America, listen to American police siren. Their siren dey sweet, e no dey make noise. Wetin you go dey hear na pow, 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 woo, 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 wiu, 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 wiu. Nigeria police siren. Okoko where I dey stay. If siren no speak Igbo, e go speak Yoruba. Wetin you go dey hear na? Mo gbé, mo gbé, mo gbé, mo gbé. Wetin vex me pass, as the thing change again, I come dey hear, ngao, ngao, ngao. As police hear sound of gun, pow! Siren change. Run o, run o, run o, run o, run o, run. This country, see, no fear police o. I fear army cap pass police wey carry gun. If you dey drive and your paper no complete, no fear, speak English give them. Police no go school. DJ, if dem wan arrest me, I go say na me talk, na you play music. So dem go carry our two. No fear. The other day, I dey drive. See, I get one guy for my area, eh? That guy na deaf. He no dey talk. He go do, eh, eh, eh. So if I dey go show, na I dey carry. We just enter motor, police just say, "Park! Where's your paper?" My guy go talk, "Where, where, where, where?" Police go say, "Muna dey go." We dey do am, e dey work. Last week for barracks, na that day I know say deaf, dem dey fear army. Na barracks we dey o. Army just say, "You dey drive anyhow." Na I look my guy. Do wewu, na my guy say, "You dey craze." Who dey do wewu? Abeg, officer, no beg, abeg. Fear army o. Fear army. One guy for my compound, na so he dey shout, "I be army o. Una no know me. I be army o." As he dey shout, "I be army," na im army come in front, na he say, "Hey, you be army, abi?" He say, "No, I be army boy." My brother, the best thing for phone na Google. If your phone no get Google, throw that phone. God will bless you, Alphas man. Alphas man, for what you just did now, eh? Call waiter. Tell am anything wey you want. Tell am. Call who dey do fish. Tell am wetin you want. See who dey sell cigar. Tell am wetin you want. Person wey dey sell nkwobi dey there. Tell am wetin you want. But if you tell am finish, abeg, pay her her money. I no get anything to give you. My problem pass your own. We be 40 for our family. 39 dey useless. Na only me dey useful. Wait o, Bobster, Booster. Una genotype na the same thing. See, where I take fear, the day wey I smoke igbo, as I draw like this, na igbo tell me, "Put your head for inside burglary." As I shook my head, twa, igbo spirit leave me. Vigum. How I wan take comot my head? Na war. Na so I dey shout, "Help o, help o." Igbo tell me again, "Drag am." As I draw am again, na he say, "Hey, you need help, abi?" I say, "Rub okra for your two ear." Fear igbo. This same igbo wey one guy see. Oh God, igbo. I fear am pass cigar. If you smoke igbo, one guy don smoke igbo, kwa, him brain knock. Na he carry phone call me. "Hello, guy, how far na?" I say, "I dey." He say, "Abeg, send me your number. I wan call you." Eh? Oga, the way una dey laugh for that place, e be like say una dey smoke igbo. Una plenty there, abi? Ah, igbo, igbo 90 Timaya smoke finish. Kwa! He come backstage. Come dey shout, "Ayaga, yaga, yaga, yo!" Ayaga. Na him manager last, "No be your song be that?" He say, "Eh, whose song I sing?" Igbo na one guy smoke. He come dey use back, dey go him house. Na he come dey tell the guy, "Oh boy, my house far o." That's why I love rich men. Rich men, if dem wan snore, dem dey snore call wetin dey their account. You hear something like this, 1 million, 2 million, 3 million. Na so big men dey snore. Poor men, very useless people. Na only poor man dey snore, dey dry like him bedside. My auntie, very useless. My auntie, every 5 5 minutes, the snore dey come. 5 minutes, you don hear. I carry one pillow, cover my ear, the snore increase. The thing pain me. I say, ma go my mama house. My sister, my ma snore dey come like generator wey don spoil. My ma dey come like this. Na only my mama dey snore, dey put am for whistle. Where I take fear snore, my ma snore one day, I dey hear trafficator sound. Okay, madam, no vex. The thing pain me. I say no, my mother want to kill me. Now go my pa house. I no know say na there na him worse pass. Useless man. My pa dey put snore for gear like motor. Gear 1, gear 2, gear 3. You go forgive me. Una know say motor get automatic. My pa go come put the snore for automatic. DJ, wait, na your papa. For 2 weeks, I no baff. My armpit don dey smell. One night, as my pa do, I carry my armpit put for him nose. When he do, when he breathe in, he come dey perceive the odour. Na there the snore come loyal. I come hear. I say, "Daddy, what is it?" He say, "Put your hand down. Your hand dey smell." Where I dey talk, me, my family, my pa think say I dey snore. Na when I snore one day, my pa fear. Me, I dey snore, dey laugh.